people, 16 September is the birthday of our ever gorgeous May Yul Edochie. So if you have any gift for her, maka ndị ori iwere nya gift, because a lot of people have been opening her fake accounts to take her gifts. Bikonu, I'm going to paste her account number here and the location where you're going to send the gift to. The page is Kenora_apartments. Please take all her gifts there. People will be there waiting to collect the gift in Tabiele. All right, guys, I love you so much. If you have money to send to her to support her foundation, I'll paste her account number here so you can send it to the right account. Happy birthday to our queen, our baby girl, May Yul Edochie. God bless you. Is there any other way to prove to you guys that God is still God? The only one that bring beautiful moments out from a ugly situation, just as he has done for our queen May Edochie. Guys, this birthday go choke o, 16th of September. Guys, e go loud. This one, eh, sometimes when God dey do something, no dey ask am question, relax, just the way May Edochie chillax. He still decide to bless her, elevate her, even while she was in pain. My people, our beautiful mother hen, Anita Joseph, come out yesterday like scatter table. Guys, eh? This is unbelievable, according to May Edochie. Anita Joseph, our beautiful curvy Nollywood actress, yesterday took to her Instagram page, come let her fans, everybody know say on the 16th of September will be a remarkable day for our gorgeous looking queen, May Edochie. Say in case una wan send her gift, make una visit Kenora apartment. And she come also drop May Edochie account details number, Zenith Bank, say make una support her foundation, or if una get the birthday gift present wey una wan take choke her day, make una send am to Kenora apartment. She also share the location, make una check her bio. Guys, eh, really, when you have a good heart, eh, I dey talk am, when you have the purest of hearts, grace speaks for you. God na him go bless Anita Joseph o, when she take make this our beautiful queen May day, though 16th of September never reach. But guys, see how people don dey begin celebrate this woman. One thing I love about Anita Joseph, if she's with you, she's definitely with you. She no be two side person like Uche Ugbodu wey go comment for Judy Austin comment section. She go still come May Edochie comment, come drop comment. So she's just a very straightforward person. When she's with you, she's definitely with you with her full chest. This thing wey Anita Joseph do, guys, eh, when she just take come celebrate May ahead of her 39th year birthday, and the way she talk am say our beautiful May queen, like, eh, e let the Judy Austin know say she no put water for mouth. Yes, because na May Edochie na be the only wife, the only authenticated wife wey we know for Yul Edochie life. Every other one na China product, counterfeit. My people, before I go begin deliberate on the matter, even as how May Edochie take react, like, this is unbelievable from mother hen Anita Joseph, because the thing sef, e even choke her. Make I first of all throw away salute to all my returning subscribers wey don make this channel, Bazi News, a successful one. I don't take your love and support for granted. And guys, if you never still subscribe, abeg support me. Smash on the subscribe button and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey drop any entertainment trending news like this, you will get notified and be the first to watch. Guys, as the birthday of May Edochie don dey approach, na so a lot of scammers go dey open IG account, Facebook account, take dey collect gifts, dey put their bank information, dey feel say na May Edochie own. And guys, una know a lot of people go fall into this victim. So guys, Anita Joseph took the bold step. She come out for her Instagram page, come celebrate May Edochie, even to the extent drop the location. Maybe any of una wan celebrate this queen, this beauty with brain, this intelligent woman, this woman wey don become role role model to a lot of women out there, May Edochie, on her birthday. Say make una support her. And if una wan even still support her foundation, she come still drop her account number there, May Edochie account number. She come even talk say, "We celebrate you, our queen, May Edochie. God bless your kind heart." And really, guys, a lot of people were so shocked that God, Anita Joseph get this kind of heart. No wonder God also bless her with her own man, Real MC Fish. Yes, so when you have a pure heart, God go always speak for you. Grace go speak for you. People go support you the way you no expect. And guys, a lot of people are so proud of Anita Joseph, and they said she just gained a lot of followers because for her to carry May Edochie matter for head like this, when we all still know say na ex-friend to Judy Austin. Yes, so she no be two-faced kind of lady wey go dey here, go dey here. Just as I earlier said, Uche Ugbodu, wey go comment for Judy Austin page, Nwanyi Odogwu, she go still come May Edochie page, come comment beautiful wife. Like, she's so confused. Anita Joseph no be that kind of lady. If she's for you guys, she's definitely there for you. She go carry the cross to the very end. And people were so happy celebrating May Edochie, say God, even in her deepest pain, God still decide to elevate her. See May Edochie o, na she dey come dey celebrate for social media like say na president wife. Una see am say this life, eh, don't joke with grace. And when God dey do some kind things, no question am, because God is still God, is the God of justice. The way God bring people come May Edochie life, eh, really, God really arrange this matter. E be like say God don first dey wait for this thing to even happen so that e go use Yul Edochie weakness take bring out the great potentials and qualities in May Edochie. They say na so e suppose be, amazing queen supporting another amazing queen. Na this one dem dey call women supporting women. No be the one wey go put leg for Lagos, you go put another leg for Enugu. Dey support the two wives, and when you definitely know say if you are in May's shoes, you no go even accept that kind of friendship. Guys, these are the friends we are talking about. Friends wey no dey side bad thing. Friend wey go carry your matter for head, whether you dey there or not. Na im Anita Joseph be, and she just proved herself. A lot of people, really, guys, celebrate Anita Joseph. Say na so her own marriage no go spoil for her own eyes o. Say may God perfect all her heart desires. Everything wey she ever pray and wish for, all of them go dey granted by God. Say because Anita Joseph too do this one, and na God na im go bless her kind heart. Back to May Edochie. Like, guys, everybody begin tell Judy Austin, "Nto, 16th of September never even come. Social media is eating on our queen, May Edochie birthday." Like, guys, the love is massive. Just be good though, because this life, eh, everybody dey look you. You are just like a mirror to the world. If you be bad person, definitely, your evil go be before you. If you still be good person, definitely the world will celebrate you. Just the way people are celebrating May Edochie today. Guys, make una drop una happy birthday message in advance for the comment section for May Edochie, as we all can't wait to celebrate her on the 16th of September. May God bless Anita Joseph and every other women wey dey support good thing. No be women supporting women, motivational speaker wey dey take dey collect another woman husband o. This one, guys, this one dey come from a good heart. Guys, this na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. And for those of una wey wan support May Edochie birthday, guys, abeg make una use the right apartment, Kenora Apartment. Una fit check May Edochie Instagram page for the right location and for her correct bank information, because, guys, a lot of scammers don go open fake account on May Edochie name take dey collect birthday wey dem no get. Abeg, my people, make una share this video, and guys, make una help me tell Judy Austin say make she come see women supporting women, and make she come see am say this life, eh, no be everybody dey ever support evil. She no go fit come from nowhere just come reap where she no sow. May Edochie remain the queen of Yul Edochie life, the only queen, Her Royal Majesty, beauty with brain, classic, and guys, so intelligent. Make una drop una comment and watch to the end of the video. The box. Oh my, hey guys, check this out. Check this out. This is beautiful. exquisite, you know. I love Fendi. Fendi, yes, I love it. Fendi. Yeah, it's a very big designer, you know. There's still more. Valencia Quest jewelries. Let's see. Oh my gosh. Zoom. Handle this with care, okay? Wow. There's another box like this. Aren't I lucky? Aren't I lucky? Oh my goodness, I can't wait. Beautiful. These are breathtaking, elegant. Hey, look at you. And it's a complete set, oh. See. Hi, Zizi. Is it nice? Yes, it is. When you wear this one to a party, you're just gonna be announcing yourself. There's no way you're gonna go unnoticed. Wow, thank you so much, Valencia Quest House. Guys, for all your fashionable items, you know, Valencia Quest House is your new plug. You gotta make it your new plug. These are so beautiful, quality superb. Just check this out. It's quite heavy. Let's see. Oh, wow. I didn't even see this one. Oh my goodness. Oh, in fact, I don't even know the word to describe this one. This is fabulous. This is so classy. It's so beautiful. Thank you, Valencia Quest. Thank you. Guys, hurry to Valencia Quest House. She's got everything, all your fashionable accessories. She's got quality for you, top notch. I love them all. Thank you so much, Valencia Quest House. Mwah, mwah.